Damkim tek hia Zomite, Zoland Voice Television pan hong muak ung, kei San Cing hing. Tuni 2022, March kha 19, Saturday ni-in gamvai tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte hih Public Voice Television pan tangkona hong nei ding hing. News khatna, Kawlpi khuagei a om thong sungah thongukte le thongkiatte kikal buaina om a, lungchongi galkapte kapna hangin thongkia mi guk le CNDF pan tangval khat si pah uh in mi 12 liam hi ci-in ukna buluhten tangko uh hi. Hih buaina vai tawh kisai-in ukna buluhte tangkona le mipi theihna kikalah a kibang lo thu tampi tak om a, CNO, CNDF te in ahih leh ukna buluhte tangkona pen thuman hi lo hi. Van Deng pen a thudik mahmah khat hi a, hih bangin gamta ding mi hi lo hi ci hi. Van Deng pen a beisa kum June kha a kipan a kiman hi a, a cianphet taiphiah i upadi tawh ukna buluh galkapten thu a bawl uh ahi hi. CNDF galkap makaite in ahih leh Van Deng le hong nusiate adingin thukkikna bawl hamtang ding hi ung ci-in gen uh hi. News nihna, ukna buluh galkapte khauhtakin thubawlna neih hun ta hi ci-in leitung makai tuamtuamte tungah Kula Tamaga Lu Akhunyi Saya Mahaminji in March 15 ni-in tawsawnna nei hi. Ukna buluhte in ngongtatna tuamtuamte ngimna kiciantak tawh a bawl uh hi a, mipite lutang ngiat ngimin kaplupna, mei tawh haltumna, thuakzawh loh zah dongin bawlsiatna, mihing luma zatna, thaupi thauneu zangin mipite galbawlna, mipite omnate nangawna vanleng tawh bomkhiatna cih ngimna neitakin a sep uh hi ci hi. Mahaminji in lampi om khempeuh zangin khaktan hun mahmah ta hi ci-in pulakna nei hi. News thumna, Magway gamhuam Yezagyo khuapi huam sung khempeuh ah ukna buluhte khutnuai-ah nasep loh ding a beisa February sungin Yezagyo PDF in tangkona a nei uh hi a, March kha kipatin ahih leh zum khempeuh phial kikhak gai ta hi ci hi. Kumpi nasem a tamzaw CDM lutsa hi uh a, a cian lai tampi takte tu laitak a khawlkhawl laitak uh ahi hi. CDM zato lam nasemte in mipi panpihna tawh zato kilak theih nang sikhan a vaihawm laitak uh hi ci hi. Yezagyo myone sung bekbek ah pilsinna lam nasem kigawm 2,200 bang om a, 730 bang a kipat a kipan CDM lutsa hi-in tu lam ciang a dang teng zong nasep kuan nawn lo uh hi ci-in Yezagyo Pinyayi Bo a phuehten gen uh hi. News lina, March kha 11 ni-in American Congress pan a kithukim US kumpite zat ding budget lakah Myanmar gam adingin dollar million 136 zat ding zong thukimna nei uh hi. Hih sumte pen Myanmar gam haksatna tuak mipite huh nading le Myanmar gam democracy ngah kik nading a hanciam kipawlnate kipia ding hi ci-in upadi gen sungah kigelh hi. Tua banah NUG, CRPH le minam kipawlna tuamtuam, tualsung kipawlna tuamtuam, CDM te ading kizang dinga, ahi zongin hih sumte pen thautawi a tawlai i nasepnate ah bel kipia lo ding cih zong thukhun sungah kihel hi. Michael Hack genna ah NUG pen Myanmar gam kumpi hi cihna a om nai loh hangin NUG kumpi zat ding ci-in budget hong omkhiat pen khantoh napi khat hi ci-in gen hi. News ngana, Myanmar gam ki-ukzia a telkan Matthew Arnold in Myanmar gam democracy ngah nading hanciamnate gualzawhna ngah ding yakhai nong tamzaw a leitung mun tuamtuam pan huhna le thapiak panpihna bek kisam hi ci-in March kha ni 7 ni-in Ayeyarwady Magazine ah gelhkhiatna nei hi. Ama muhna ah galkap teng thum le a lang bang om ding ahih manin zawh nading baih lo kici thei a, ahi zongin Myanmar gam khua 330 lak pan khua 250 bangin gamdang pan hong lut galte do mah bangin mipi in langdo uh hi. 2022 kum thak khit mipi langdona 25% bang tamzaw semsem lai hi ci hi. News gukna, March kha sung bekbekin Rih palik zum pan ukna buluh ngongtat galkapte khutnuai ah sem nawn lo uh ahih manin PDF Zoland tungtawnin mipi tawh kipawlin thau pawlkhat tawh CDM lut uh cih thu kiza hi. Amau teng lakah Dutetce Asin, Thang Biak Piang le Yetata Lal Thian Thang, Thang Cuan Mang, Kam Deih Pau, Thang Dim le Khup Sawm Mung cih hi uh a, Falam myone yesakhan nuai ah palik nasep a semte uh ahi hi. Tulaitak Myanmar gam sung mun tuamtuam pan ukna buluh ngongtat galkapte khutnuai ah a sem nuam lo palik 8,000 val le galkap 2,000 val bang mipi lam kipawl khin uh ahi hi. News sagihna, Total Company te nasep ahi Yadana Thabawa Dangwei Simankei nasep maban kizomsuak ding hi ci-in Thai kumpi nei PTTEP Company in March kha 14 ni-in tangko khia uh hi. Hih simankei pen Thai le Myanmar gam mite mei ngah nading a kisam pelmawh ahih manin hih bangin khentatna om hi ci uh hi. Total Company pen ukna buluhte ngongtatna hangin Myanmar gam pan paikhiat ding a khentat uh hi a, share a neih teng uh PTTEP in lei ding a sawm uh ahi hi. Ukna buluhte sumlutna bulpite thapiak loh ding, nasep khop loh ding a kihanciam laitakin Thai kumpi in a nasep uh khantoto uh ahi hi. News giatna, Kakuei Wunji Thana MOD te in mipite galdo kipan zawh kha guk cin thutangkona khat March kha 13 ni-in nei uh hi. Tua sungah NUG in March kha 13 ni ciangciang mipite tung pan huhna US dollar million 30 val bang kingah khin a, tua sung pan 85% bang galvan lei nading le galvan bawl nadingin kizang hi ci-in MOD te genna ah kihel hi. Mahameite galvan behlap nadingin budget i 7% bang kihawm sawn zo hi ci hi. Ahi zongin mipi galkapte kisap galvan thauvui thautangte behlap zawh semsem nadingin gamsung gampua sumbawlte sumhaute in nong huh nading uh ci-in MOD tanupi U Yi Mun in ngetna zong nei hi. News kuana, Facebook tungtawnin a kizuak sumtuhte mipite khut sungah damdamin tung ahih manin mipite in Myanmar gam sumvai tawh kisai lunghimawhna khang semsem cih thu kiza hi. Galkapte ukna buluh zawh kum khat bang hong cin khit ciangin hih sumtuh zuakna Facebook tungah hong uang semsem banah mipi pawlkhat in tua sumtuhte ngah kha uh ahih manin lunghimawhna a khang semsem ahi hi. Hih pen ukna buluh vai le bank ah sumtang thoh ding haksat luatna hangin hong piangkhia buaina khat ahi hi. Online Facebook tungah sum a sit le sum a tuh kikhek thei a, a tuh teng 10 ciang a sit teng 1 bangin kizuak hi a, sum tuh paulapin sum man nei lo hi ci-in a kitangko ding a kilau semsem ahi hi. News 10na, Zogam huam Kanpetlet ah a beisa February kha kipan tuni ciang dong ukna buluh galkapte le mipi galkapte kikal kikapna nasia takin omto suaksuak hi a, galvan zatlam thanemna le thu tuamtuam hangin Tamaha thana chokhat tawmvei kinusia phot mai hi ci-in CDF Kanpetlet thuneite in gen uh hi. A beisa March kha ni 10 ni a kipan ngongtat galkap mi 200 bang CDF camp lam zuanin a lom a tangin a kuanto uh hi a, tua kipan gal kikapna nasia semsem ahi hi. Hih hun sung tengin Kanpetlet ah galtai mi 900 bang kibehlap hi. Tha kikim lo ahih manin kinung kik zelzel a, gamsung gampua a om mipite in thauvui thautang tha nong piak beh lai nading uh huhna hong ngen ung ci-in tangko uh hi. News 11na, NUG kumpi tanupi zum khat ahi လူသားချင်းစာနာထောက်ထားရေးနှင့် ဘေးအန္တရာယ်ဆိုင်ရာ စီမံခန့်ခွဲရေးဝန်ကြီးဌာန pan a beisa February kha khat sungin mipi huhna kyat million 186.55 bang hawmkhia uh hi ci-in tangko uh hi. Ukna buluh galkapte galvai ngongtatnate hangin galtai mipite revolution a kihelna hangin liamna baina a ngahte le hong nusiate innkuanpihte vai tuamtuam hangin huhna kisam mipite kizoppih kipawlna tuamtuamte tawh mapang khawmin kihuh hi ci hi. Sagaing, Kayin le Karenni gamte ah huhna tam kipia pen a tawmvei galtai mi teng khat val kipanpih hi ci uh hi. News 12na, galkapte ukna buluh zawh kum khat hun sungin Sagaing le mun tuamtuam ah buh a kipan mehteh mehga tuamtuamte kilaman lo banah a kilasa buhte zong ngongtat galkapte in mei tawh halin susia mang ahih manin nektawm patauhna hong om a, zawngkhalna ciang tung thei ding hi ci-in Taze a om galtai lo kho mite in gen uh hi. Tua banah Myanmar gamah buh lei a kikhawmna mun a tam penpen lak ah a kihel Sagaing le Magway te ah galbuaina hangin tuk hun hitaleh khuakhal hun ah hitaleh a kikho thei lo buh lei eka million bangin om hi ci uh hi. Antang tawh sumbawlte muhna ah mi khempeuh lei zawh ding baih nawn lo semsem ding hi ci uh hi. News 13na, Sagaing gamhuam Khin-U khuapi huam sung bekbek ah March kha 15 le 16 ni nih sung bekbek in ngongtat galkapte le Pyusawhthite khua tuamtuam ah lutin mipi neihsa inn le lo tampi tak mei tawh hal uh hi a, a tawm pen inn 300 val bang kangtum khin hi ci-in khuamite in gen uh hi. Khua pawlkhatte bangah PDF te tawh kikapna om, thaupi kilawn cih bang hi lo a, meihal tum ngiatin inn khat khit khat a hal ngiatngiat uh hi ci hi. Hih khuate ah ngongtat galkapte tawh kipawl dalante innte lo buang kihal tum hi a, mipi mi 2500 val bang galtai beh uh hi. Tu ciangciang Myanmar gam sung mun tuamtuam ah ngongtat galkapte haltum mipi inn 7200 bang val khinta hi ci-in Data for Myanmar in gen uh hi. News 14na, ukna buluh galkapte a langdo mipite inn 530 val bang ukna buluhte in khakcipsak khin uh hi ci-in AAPP le ISP te in a kaikhop uh sayinte tangkona nei uh hi. Ukna buluhte khakcip inn a tam penpen Yangon ah hi a, inn 116 bang thuman lo takin khak khin uh hi. A tamzaw pen NUG, CRPH, NLD MP, underground nasemte, anupinyashinte innte kihel tam diak hi. Ukna buluhte tha a piate in Telegram channel pan kua inn zong khakcip huai hi ci-in leisa kician tawh genkhiatna lim nei mahmah hi. NUG in ahih leh thuman lo a kikhakcip innte gam kikhel hun ciang piak kik zawh pah nading kivaihawm ding hi ci-in NUG in gen uh hi. News 15na, KNU tamaha 5 huam ahi Phapung Khayaing sungah March kha sung bekbek in ukna buluhte le KNLA te kikal kikapna 167 vei bang om khin a, ngongtatte lam pan 54 bang si-in 40 val bang liam ding uh hi ci-in March kha 16 ni-in KNU in tangko uh hi. Ukna buluhte in vanleng zangin bom mal 17 peuhmah khia uh banah thaupi 197 vei bang tawh upmawh kap kawikawi uh ahih manin mipi lak pan mi 15 in hong sihlawh uh hi ci hi. A beisa March kha 11 ni-in Khalaya 97 ngongtat galkapte KNLA le a kipawlpih mipi galkapte in lamkal pan na do uh a, tatciah a sit mi thum si-in ngongtat galkap 27 bang a hingin man uh hi. News 16na, March kha ni 9 pan 16 kikal a piang Karenni gamhuam sung kikapna tuamtuamte ah ngongtat galkapte a tawm pen 25 si uh a, Karenni mipi galkap lam panin galhang guk in hong nusia uh hi ci-in KNDF in gen hi. Kum thak khit a kipan hi taleh a diakdiak tunai sung teng mahmah in ukna buluh galkapte in lei lamah kikapna guallelhnate hangin galvan leng limzat mahmah uh a, mipi galkapte tawh kido kikap bek tham loin mipi omna khuate, biakinnte le galtaite omna munte nangawnah bom khia uh in a ngongtat uh ahi hi. Tua banah ukna buluhte gal a lelh simun a kimnai-a om khuate innte mei tawh hal uh hi ci hi. News 17na, Telenor Company zuahkikna a hang operator khempeuh ah thuah loh a phamawh ukna buluhte setvan thuah nop loh man hi ci-in Telenor Group pan vaisai Gryllodi Nordhus in DVB ah gen hi. Tu ciangciang Telenor Myanmar ah hih setvante kithuah lian nai lo a, thuah loh ding mah kilunggulh hi ci hi. Telenor bek tham lo a dang operator te in zong နိုင်ငံတကာ စံနှုန်းte zuih ding baih lo ahih manin Myanmar gam pan a manlang penin paikhiat ding kisawm hi a, ukna buluhte tung vaipuak khempeuh om hi ci hi. Tuni March kha 19 ni Zoland pan thutangkona hi zah ci ni. Maikal lamah zong cidam takin kimu kik ni.